ikintu cyose kizoza gihungabanya umutekano w'abarundi canke gitera abasoda bacu aho bari ntituzobihanganira. Twebwe twabivuze nta ngwano dushaka kubana n'ababanyi neza, mugabo uzotuvogera tuzomwivuna atagisibye. Abaserukira ibihugu byabo n'amashirahamwe yigenga hano mu Burundi ndababwira kuvyerekeye umutekano muke uriko mu karere ngaha ku rubiye duhana na Kongo. Ivyo navyo bikaba biterwa n'ibikorwa bibi by'u Rwanda rushaka kwifatira akarere kandi rwari rwasinye amasezerano yo guhagarika ingwano no kugarukana amahoro mu karere. Ivyo biganiro navyo iyo baza gushyirako igikumu kuri ayo masezerano, Burundi bwari bwatumiwe, muravyibuka umukuru w'igihugu cacu nyene cubahiro Evariste Ndayishimiye yari yatumiwe kugira ngo aze guhagarikira ayo ico gikumu cyaterwa kuri ayo masezerano. Hanyuma ariko ico gihe naho ayo amasezerano ariko arasinywa, ingwano ntizahagaze kuko u Rwanda rwagumye rurunda abasoda barwo rufata ibirindiro. Twarabonye amakamyo menshi yinjiye ava mu Rwanda harimo abasoda. Ubwa mbere haje amakamyo 17 yuzuye abasoda, hanyuma baraca mu bwato, bazana ubwato baca muri Kivu, baca kuri Ijwi bajabuka. Ayandi makamyo ashika 22 nari nyene yarajabutse umupaka uva Bugarama uja winjira muri Kongo. Hanyuma baca batangura rero ico gihe itariki zibiri niho bace batangura kuza baratera ibirindiro vyacu zirya ngabo ziri gufasha Kongo muri ajya amasezerano twasinyaniye. Hanyuma imbere yaho baragerageje guca ahantu hitwa Mwenga hariya kure, bagomba naho nyine kuza kuzunguruka kugira ngo baze kumena ibirindo by'abarundi. Hanyuma ariko abarundi barifashe neza barabirukana. Mugabo nyuma niho baca bagaruka bagaca baza guca za Kamanyora. Hanyuma babonye abarundi kuva urumva bo bashaka ko amasezerano asinywa bamaze gufata Ruvungi, bamaze gufata na Uvira, ariko ntivyaboroheye. Ingabo zacu zarifashe neza, zarahagaze neza, ziragwanya umwansi. Nagoma mfatiraho kano karyo ndashimire cyane abasoda b'abarundi bari guhagarira amahoro muri Kongo, ingene bitanze kugira ngo umwansi ntavogere igihugu cacu. Ariko naho byagenze gutyo, umwansi yagumye agira ingufu nyinshi, umwanya wose aguma yinjiza abasoda. Hanyuma arateba mbere arakoresha za ndege zitagira abazitwara, batera ibisasu mu banyagihugu, barisha abantu benshi abanyagihugu, bituma mbere n'abandi bahunga. Nk'ubu turafise abantu benshi bariko bahungira mu Burundi. Kuva hirya yejo tumaze kwakira itariki 6 twakiriye abantu bashika 518. Itariki 7 z'ukwa 12 naho twakira 1807. Aho kandi abo n'abakongomani n'abanyamahanga, ariko muri abo binjiye harimo n'abarundi bari basanzwe baba muri Kongo, bashika imiryango 850. Ku gice ca mbere binjiye, munsi kurikira hinjiye imiryango 588. Kuri iyo miryango 850 iharugwamwo abantu 2210. Iyo yindi miryango 588 naho iharugwa n'abantu bagira ku 1297. Benshi rero bariko barahunga iyo migwano baza mu Burundi. Burundi rero tukabakira nk'abavandimwe, bazi ingorane bafise. Hanyuma rero ikibabaje nuko imigwano yashimitse yabaye yashizemo ingufu cyane. Twari i Washington bariko duhagarikiye gusinya ayo masezerano. Hama rero twacha tubona yuko hariho ibintu byo gusamaza, kuko ayo masezerano yasinywe urabona ko atabujije ingwano kwigwana. Hanyuma
ubu rero ico bariko barakora abanyarwanda bariko bumvisha amakungu yuko Burundi mengo nibwo ntambamye kuri ayo masezerano ariko sivyo bashaka bavuga bati ingabo zo Burundi ziri muri Kongo kuko nizo zibujije ko amasezerano aja mu ngiro ivyo rero sivyo nta na gato sivyo kuko n'imbere yuko asinywa baciye batangura kurasa barasa cyane gose kugira ngo ayo masezerano aze gusinywa bamaze gufata Uvira ariko ntivyakunze n'ubu rero uwo mugambo urahari kuko n'ubu imigwanire abandanya bavuga yuko bashaka gufata Uvira hama bamanuke imbere y'itariki 25 z'ukwezi kwa 12 hanyuma kuri ico c'abasoda bacu b'abarundi navuze ko tubashimira twese tubateye intege ngene bitanze bariko bahagararira umutekano kuko bari hariya imbere na mbere kugira bakingire imbibe zo Burundi kugira bakingire abarundi n'ivyabo kandi rero ivyo bavuga ngo bashaka ko abasoda b'abarundi bavayo ntidishobora kuvayo kuko icatujanye ntikirahera kandi kubera twagiye twumvikanye n'abakongomani na leta ya Kongo abarundi barafise uburenganzira bwo kuja hariho hose muri Kongo gushika igihe ayo masezerano atazoba kiri mu ngiro igihe amasezerano bakiri mu ngiro no kuvuga yuko nta numwe uretse leta ya Kongo ishobora kutubwira ati va muri Kongo urumva rero ico nico ba icitwazo hanyuma ikindi nuko hariho abariko baravuga ngo abarundi ngo baciye bareka kuvugana n'abanyarwanda sivyo abarundi inzego ziravugana hariho inzego zivugana ku rugero ngira ngo rutoyi ariko ivyo biganiro birahari mugabo hari igihe bagize tuti none woza kuvugana n'umuntu ariko arakurasa kubera iki hanyuma ariko twabonye ko biba ngombwa yuko tuguma tuvugana ntibabeshe rero ntibavuge ngo abarundi ngo base kuganira n'abanyarwanda sivyo twebwe abarundi inzego zacu zagumye ziri ziri dispose donc bagumye bari bavuga bati turi ngaho nimwadukenera muratuvugisha kuko nakare bahora bavugana ubu rero ntibarinda guca ku bandi kurengo ngo kwanze kuvuga sivyo kuko inzego zacu z'umutekano n'izindi benshi barazinanye murazi abanyarwanda benshi bakuriye ngaha mu Burundi nabo bakora muri izo nzego barazinanye n'abarundi kandi bahora bavugana imisi ngira ngo kenshi ubu rero babonye ko ngira ngo amabibi ariko barakora baca bavuga bati reka byose tubite ku barundi tubabwire ko abarundi abasoda b'abarundi aribo ntamba mwiza ku mahoro gushirwa mu ngiro y'ayo masezerano ko ari bo banse kuvuga ko tuvugana ariko sivyo nibyo byo kubesha kandi ngira ngo hano kongera ko yuko ngira ngo kubona abaza gusinya amasezerano abandi bari kuri tere bariko bararasa bica abantu ivyo bibombe nababwiye ni bya bibombe bitaraba batera mu banyagihugu bakica abantu nibaza ko ngira ngo ni nishirahamwe mpuzamakungu izo bari biraba kuko ni vya bicumuro sinzi ngene bavyita ariko bimwe vy'ikivunge donc kutera ibibombe mu bantu b'abanyagihugu ataco bazira nibaza ko biteye kubiri n'amategeko mpuzamakungu hamabwo menya yuko kandi barateye n'amabombe ku butaka bw'u Burundi mu Cibitoki ico naco hakaba barakomerekeje abantu babiri umwana w'imyaka 12 n'umudamu umwe ariko igihugu abasoda bacu nabo baciye bifata neza baragerageza kwigizayo abantu bariko baradutera nkuko nabivuze ivyo bitero rero uretse abantu bishwe byatumye n'abandi bahunga benshi cyane ubu mu Burundi cyo twakira abantu benshi kandi abo bantu nabo bashika ataco bifashije kandi muzi twari dusanzwe dufise impunzi nyinshi gose zirenga ibihumbi 100 z'abakongomani bari maze kwinjira abo bose baza kwiyongera kuri ivyo bigatuma rero bufasha bugorana cyane ko n'amashirahamwe mpuzamakungu ataco yihereje cyane ntaraseruka kuri izo mpunzi ngira ngo rero ico mwomenya nuko abarundi turiteguye twese gukwingira igihugu cacu hanyuma no kubahiriza amasezerano aduhuza no fatanya n'ibindi bihugu nico ca Kongo kirimwo
hanyuma kandi ikindi twavuga nuko dushigikiye umuntu wese yoza ashaka gusimbataza gushigikira amahoro muri kano karere kugira ngo izi ngwano tutabana ko duterwa n'igihugu kibanye kuko nta kindi nibazo babeje bajya bavuga ngo AFC M23 bajya sans le Rwanda atasutiye y'u Rwanda bafise ntibikunda bamvise ko binjije abasoda benshi nibo baje kuza gutera za Kamanyora abasoda barenga 8,000 baza biyongera kuri bari basanzwe bahari kandi n'ubu baguma bazana abandi urumva rero nibaza ko ntiyateye akagere uburundi yateye akagere n'igihugu ca Amerika President Trump yahagarariye amasezerano ngira ngo ibihe nivyagera iminsi niyagera ngira ngo ntihazobura inkurikizi kuri ivyo bintu kuko nta muntu yogaya abantu bose sinzi ico bayishimikije ico rero nico nagomba gushikiriza hanyuma ndemesha abarundi yuko umutekano wabo ucunzwe ntihagire ugira ubwoba igihugu kiracunzwe imbibe ziracunzwe neza kandi abarundi twese duhagaze neza turi nyuma y'igisoda cacu cagiye guhagararira imbibe ntihagire rero ugira ubwoba mugume abanyagihugu bagume ku mirimo yabo natwe tugume dukurikirana hagufi hanyuma hagize ikizohinduka tuzosubira tubamenyeshe murakoze byaguye mu Cibitoki impande ya aho hari itariki zitanu mu masaha ya saa 4 ziburi minota 15 mu karere ka Nyakagunda impande y'isengero rya Methodiste mu hagati ya transversale ya kabiri n'iya gatatu muri zone Rugombo ayo makamya guma yinjira uburundi buzoguma bureza amaboko muzobifatamo gute oya twababwiye yuko ikintu cyose kizoza gihungabanya umutekano w'abarundi canke gitera abasoda bacu aho bari ntituzobihanganira twebwe twabivuze nta ngwana dushaka kubana nabo n'ababanyi neza mugabo uzotuvogera tuzomwivuna atagisibi